Войнань ды трудонь подвигень мемориальной музейсэ од теварсевкс. Грантонть коряс ютавтови «Изнямо тонавтыця ледстнема» волонтеронь патриотизмань проект. Мейсэ смустезэ ды кодамо лезэ сон карми кандомо. Елена Полшкова важодема ялгам туртов ёвтнесь Татьяна Чиндяйкина, музеень важодицясь. Теварсевксэсь кармась Мордовиясто фронтов туезь тонавтыцятнень лемс арнемакс ды сюкпрянь ёвтамокс. Алтазь сон тонавтыцятненень, конат Ине Отечествань войнань иетнестэ ульнесть тылсэ ды трясть-кастасть од раськенть. Фронтовиктненень, конатне састь войнасто ды кармасть тонавтомо эйкакштнень школасо, уш сэтьмечисэ эрямосонть. Ды минек Мордовиянь тонавтыцянь кудораськетненень. Сон ашти колмо блоксто. Васенце блокось просветительской. Те блоконть эйсэ карми теезь электронной книга памяти, конантень совавтовить 200 педагогт. Интернетсэ ютавтови республиканской конкурс «Герои негромких профессий. Учитель». Конань коряс конкурсонь участниктненень эряви теемс видеоролик учитель ушманонь шинельсэ, те учительтнень ланга конатне ютасть Ине Отечественной фронтонь китнева, мейле учитель труженик тыла, те учительтнень ланга конатне важодсть войнань шкасто тылсэ, минек школатнесэ. Видеороликентень эрявить совавтомс архивень фотографият ды документт. Омбоце блокось тонавтомань. Те пелькссэнть теварсевксэнь командась важоди поисковиктнень, волонтёртнэнь марто. Сынст марто ютавтови практикань ды теориянь курс седе тов тематнень коряс. Мезе истямо просветительской видеороликесь ды кода сонзэ тевс нолдамс патриотической трямо кастомасонть минек мемориальной музеень площадкатнесэ. Видеороликень анокстамось педагогтне фронтовиктне ды педагогтне тыловиктне ланга. Видеороликень сёрмадомась, видеороликень монтажось, учительтне ланга видеороликень яволявтомась. Колмоце пелькссэнть ютавтовить «Равнение на героев» кемень квест налксемат, конатнесэ кармить Саран ошонь школань малав 300 тонавтницят. Квест налксемась ашти кемень станциясто. Эрьвасонть налксицянтень максови кармавтома, конань топавтозь сынь туить мельга молиця станциянтень. Практикань курсонть коряс волонтёртнэ куратортнэнь марто 45 минутас теить содавтомань кино фронтовиктнеде, педагогтнеде ды тонавтыцятнеде, тылсэ важодицятнеде. Те покш видеонтень совавтовить весе конкурсонь участниктнень видеороликтне, мемориальной музеень военной ды трудовой подвигень фондонь цифровазь фотокарточкатне ды документтнэ. Те видеось мейле карми максозь минек республикань школатнева, штобу лездамс учительтненень ветямс классной частнэнь разговоры о важном. Колмоце блоконтень. Кемтяно, истямо пек лезэв теварсевксэсь топавтови ды тонавтомань сыця иестэ саезь эрявикстэ кортамот тонавкстнэ сюпалгавтовить од невтемасо. Елена Полшкова, Максим Кияйкин.